Ama milok bosok da bo? Milok bosok. Samung thunggwna mistri rok tongo. Kisa khani gana. Tini khe a songnai tesa tongkhe o a bo serjaknai tong. Tangwi jani o koyekdin vlog bo bisi khaiya muchungya bokhorok samani tuk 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 tuk. Hingkhe nokni kaam rok bai busy hingkhe vlog khaina time maya wngwi thango. Samung thunggrana kho. Ani bo ang bo manwngnai bokhorok sao, tamo bo bokhorok sana se nangwi tongmani. Mistri rok to lal cha nangla, ang khe to lal cha, oko dudh kwrwi cha nangna hinwi tongma se. Bokhorok lakra. Abo serjaknai seri paisano waisano samung thungtwtwi hai khe ler thanai. Dibon mamung songnai ta tuphun chikon. Abo khe hasing khoima jora nogo chwng painai rwmani kwbangma ordek kaikha hwnkhe obo ordek khe yama khe khoi tongbaikha obo tabuk twi o somwi tongkhe teisa phulwi phaio hwnkhe twi o somwi tongna hwnkhe tabuk khe to chanangno time wngkha tei. Wngkona kwrwikha, twi o chomnani time kwrwikha, aboni bagwi o kokhoino toksinai. Dudh se kisa kom wngkha. Nwng borok khasa kaliya ani logi no se dogano ma hor tongnai. Ang muitu se maya hor tongwi ma kwlang bainai. Tola dan thangkhana. Oi. Dudh nai di kubui se dudh kwrwikha. Miya bo biscuit nari nari horjak miya amo se pogwi se sajakya. Ani banta koi paithak kaisa koi chanani tini bokhorok site bo koi chama da hamno. Oi. O current bill rwjaknai tini. E ang kutung kutung se abo. Cha tongo nini papa phaikhe khe se. Hai. Nwng nai bwle nini papa dudh paithak phaikhe se tei dudh se kwrwi tabuk twi kona tikhlai ma tongkha. Abo le seri tongmani ei tongno. Nei, obo tola dari gari baba. Mama, khaching, khaching. Go. Ma. Nukha, ano, ang khaching kirjak na, ano sir khaching, khaching ni sikiru. Ang papa tao berai se khai sijak se, bo tabuk, ang ko bo, mai kaman mai rang su, khaching ni mai sikiru. Berai, mai rang rok sikiru, bo tao khai sima jora ang papa. Good boy. Sikra khokor le, ang bo khai sikiru. Dokhari papa siya le na. Oro gudana sidi. Ane ang obo bera gana do. Papa bai sulai. Papa bai sulai nai gana. Papa bai. Ani obo jora na nai. Sikla khote. Ani abo iko mukha karina sitabo. Iko ang dogano khanai khaikha. Mas musugui. Tabuk bazaro thang khaikha na? Papa tu. Papa tu. Tei khwai, ani bai. Hingkhe tei iko, tei kaisa tamo hinwi sakamo, biscuit khe tei khe. Haphang tei khe tei khe daily cha khina nang khe dudh. Tei khwai. Tei conditioner. Conditioner. Tei bo hala na. Sumon song dogano conditioner. A songnani ready khaikinai ri song rok kubui. Hingkhe olo arok songbai, mamui rok songbai nok bai malai phirano. Tabuk sanja se wng tongkha, sanja ya sari wngkha ta. Tabuk se thuma bachao, diboro thumani vlog khaimaliya phungo phat phat mamui ma songkha hwnkhe taisa ani logini bo thangkha current bill rwnani mongo hwnkhe bo phaikha abo hwnkhe ang bokhorok samani tini pura dera se bokhorok sajak se yang side o bokhorok sui twi ma tukukha hwnkhe bwkhanai rano raina swkang bo. Tamo hwnkhe iko o kaham khe thui tongkha, hwnkhe mwkhwrwi thangkha hwnkhe kaham khe wngwi manliya. Tabukno charok nwngbai se norok bai kok sao iko, ani cha bo paikha nwngbaikha, ang jani wngwi aswk bokhorok bo saka sai manliya. Tabuk hwnkhe mamui songnani tini khe gudok songna hinwi tongo, diboro a songmani to tongkho. Hwnkhe tabuk. Thepung bwswlwi gudok khainai sobai rwi, chini nokni sobaino bazar to tabuk choli tongkho, phunukma khe phunukgano. Hwnkhe tabuk wngkhonai mamui songnai kisa rest khai achugwi chanumai torok tabuk. Bokhorok samani kongrai bongwi tongkha, tei bokhorok bwsa kongrai da bokhorok bwsa siliya. Haphano diporo phungo no bokhorok sajak, bwkhwnai bo raini kuto kisa bwkhwnai rankha khe bwkhwnai khaui mamui songsinai, tabuk to bwkhwnai raini bagwi khe ma tongkha. Kok discuss khainai tini, hinkhe kwbangma borokno comment khaikha ani uswkangni video o, wngkha o upoti phunukmani jaga. O bwrwi le kam kwrwi ya, mane sitra mani thur, omtwi omtwi kok kwrwi comment khainai to jesa borok phano khaimano, abo to jar jar ni bwkhani wngkha se khaimano. Hwnkhe tophano ma, mane ma uansugo ta, jemon ang kam khlai rwkha hwnkhe bo hwnjinai ba ang show off khaio, kam khaima rok phunukna nai pho, phunukna nang pho, irai sirai mane abo kaisa kaisa pai phlaiya. Hwnkhe no ang uansukha amtwi hai comment rokno khe nukha hwnkhe mind disturb wngo. Hwnkhe aboni bagwi koyekta comment ang delete bo khaikha, tonliya, ani rok su se khailiya ang. Tamo khe amtwi hai comment, jeswk comment hamya phai nini video o nwng aswk nini mind disturb wngnai. Hwnkhe amoni sai amo hai mind wngya twi hinwi ang koyekta comment delete khaikha, tamo khe mane mind fresh wngya ta amtwi hai comment rok nukhe. Thik ase, ang aswk mane ang rwngya ba rwngya phano ang hard work khai tongo ani jora tei ang je mamani. Thik ase, bui khe perfect babe khaio, saimano ang bui khaio perfect babe, ang perfect ya, o perfect ya no aste aste perfect da wngno ang bo try khaio. Ang video nai comment to khaikha bole, "बाबू, क्या है?" ये धुलाई करना पड़ेगा। Acha. O baba cha cup twi liya. Mistri rokno tini rwmani ang tray maya wngwi se saimano. Ang cha cup tini tamo sukpaiya hinwi. Haida. Abo borok rok bo just thang khna bwla ha babu. Haida. Haichungo sarno cha rwna nangkhe tray kwrwi, ani o tray bai thangkha hinwi se. Amale. Hwnkhe tabuk dud rok se muthungjak ko, kisa rest khaiwi wngkha wano, bokhorok samani tabuk se hamsio. Hwnkhe bithi bo chakha, diboro bithi chaya khe thwkha, mai kisa chakha, bithi chakha, hwnkhe tabuk khai kisa fresh wngkha, cha rok bo nwngkha ba, hwnkhe aboni bagwi tini pura din bokhorok headache wngjak ani, hwnkhe tini bisi dialogue ma rwkha. Nangnwi kok sakha, tamo khe bwkhani kok sana muchungwi norok bai discuss khaikha, je ani bwkha tongmani clear wngkha, poriskar wngkha, norok bai discuss khaiwi, hwnkhe bisi tai dialogue ma rwliya, mamui songna hor wngnai tei se khe sal thana nai tongkha, hwnkhe aboni bagwi tamo mamui songna phat phat, hwnkhe tini video continue tongnai. Tabuk khe sarikni bazar wngwi tongo. Jotono rwjak, berma rwjak, moso rwjak, hwnkhe thepung bwchlwi muya, hwnkhe sobai, lubiya da, hwnkhe moso bo rwjak, tabuk somrwi twi rwui boksa risinai, piyaj rwui. Bondra wngkha. Horbo thukha hwnkhe. Tabuk khe to horbo wngkha. Hwnkhe ani logi ni khe to bini to tini bisi sori chajakya. Bo bokhorok rok sajak tongkha, hwnkhe bithi rok chawi tabuk rok kha. Naimano hor wngkha, ekdom hor thukha. Ang bo tak thusinai no. Tei yang khe thukha ani logi ni khe. Borok khe bungo kisa thulai kha, thulai paikha, sori bo chaya ba. Kok khe aswkno, jotono no hor kaham, good night, toni khe.